Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tentang ilmu al-aqaid menggunakan kitab Ummul Barahin yang dikasih penjelasan oleh Hasyiatud Dasuqi. Kita lanjutkan. Kita sudah berada di halaman 40. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad ghalata, lan temen wis keliru sapa kaumun fijining kaum fi tilkal ahkamil adiyati ing dalem hukum-hukum kebiasaan. Waqad ghalata, gini ku. Waqad ghalata lan temen wis keliru sapa kaumun kaum fi tilkal ahkamil adiyati ing dalem hukum-hukum sing merupakan hukum adi, hukum tabi'i. Faja'alu, mongkon padha ndadekake ngono sapa kaumun ha ing ahkam al-adiyah akliyatan ingkang dimasukke ning gone ahkam akliyah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asdi lan podo menyampaikan sapa kaumun mau wujuda kulli asarin ing wujude setiap dampak minha sanging al-ahkam al-adiyah lima maring sesuatu jarat lumaku apa al-adatu kebiasaan anahu ing satune kelakuan kuyu jadu ditemoni ma'ahu. Bismillahirrahmanirrahim. Sertane sabab Bismillahirrahmanirrahim. Yujadu ditemoni ngono pak al-asar dampak ma'ahu sertane sabab imma bitopahi ana kalane kelawan tabiate as-sabab au biquwatin utawa kelawan kekuatan udiat wis dititipake apa kuwah wiru sabab. Bismillahirrahmanirrahim. Fa asbahu maka padha dadi ngono sapa kaumun. Fa asbahu maka dadi sapa kaumun. Wa qad ba'u. Hari temen bali, hari temen padha bali sapa kaumun. Bihausin zamimin. Kelawan
Dleming omongan sing omongane wong edan. Zamimin kang tercela. Zamimin kang tercela. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bid'atin kuwi. Bawune keliru. Gentitak marbuta. Ya bid'atin. Lan kelaman bid'ah syani'atin kang banget eleke. Bi usulid dini ing dalam masalah akidah. Wa syirkin azimin lan syirik sing gede. Wala haula lan ora ana kekuatan untuk menjauhi maksiat. Wala quwwata lan ora ana kekuatan untuk melaksanakan taat illa billahi kecuali kelan pitulungane Allah. Al-Ali kang maha tinggi, al-azimi tur kang maha agung. Nas'alu hale nyuwun sapa ingsun hu ing Allah subhanahu kelan maha suci Allah an-najata ing keselamatan ilal mamati tumeka maring kematian min mudillatil fitani sange fitnah-fitnah sing menyesatkan wal mururi lan panggonan lewatan sing menyesatkan zahiran wa batinan indrum zahir lan batine ala ahda sananin ing atase paling lurus-luruse jalur ala ahda sananin ing atase paling lurus-luruse jalur bijahi sayyidina kelawan lantaran derajate Nabi Muhammad derajate junjungan kita wa maulana bendoro kita Muhammadin ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amal hukmul aqliyu anapun hukum akli iku bahwa mengko utawi hukum akli iku ibaratun tetembungan satu redaksi amma saking hukum yudriku bisa menemukan apa aku akal subuh tahu ing tetepe ma au nafyahu utawa ora anane ma. Jadi hukum akli, hukum di mana akal ini bisa menemukan tetapnya atau ketidakadaannya. Contohnya tetapnya bahwa Allah itu wajib misalnya, ya. Wajib ada, wajibul wujud. Karena kalau sampai tidak ada Allah, lah siapa kemudian yang menciptakan alam ini? Kalau ada pertanyaan, bagaimana kalau apakah Allah juga nanti harus ada yang menciptakan? Tidak, harus ada titik penghabisannya, ya Allah itu. Yang wajibul wujud dan tidak ada awalnya dan tidak ada yang menciptakan. Kalau alam semesta ini bukan Tuhan, harus ada yang menciptakan. Menciptakan adalah Allah yang wajibul wujud, harus ada. Akal bisa menerima tentang hal itu, penetapan bahwa Allah ada. Akal juga bisa menafikan kalau ada pernyataan bahwa Allah tidak ada, misalnya. Bisa menafikan atas hal itu, bahwa Allah tidak ada misalnya, itu akal bisa menolak itu, menafikannya. Itulah yang disebut dengan hukum akli. Kalau di atas tadi yang saya sampaikan tadi tentang hukum yang bersifat tradisinya Allah sunnatullah itu
itu beda dengan yang bersifat akli, jangan dicampur aduk. Tradisi Allah memberikan kekuatan bakar pada api dengan persyaratan tertentu misalnya. Itu hukum tradisi, hukum tabiat lah, tabiat sunnatullah. Beda dengan hukum akli. Bismillahirrahmanirrahim. Min ghairi tawaqqufin, saking tanpa ketergantungan, ala takarrurin yang kata berulang-ulang. Nah, kenapa ada kalimat ini? Sesuatu yang bersifat akal, ya hukum akal itu tidak membutuhkan apa berulang-ulang. Nah, kalau hukum tabi'i butuh berulang-ulang baru kita tahu bahwa api membakar terjadi berulang-ulang. Kemudian kita menetapkan bahwa biasanya api mempunyai kekuatan membakar. Itu hukum tradisi, api membakar. Lah kalau hukum akal tadi tidak perlu harus berulang-ulang misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wala wad'i wadi'in, lan ora butuhke tidak terhenti atau tidak tergantung kepada pembikinan dari orang yang membikin. Tidak perlu ada pembikinan orang yang membikin. Ini untuk membedakan dengan hukum syar'i. Kalau hukum syar'i itu ada yang membikin, Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulullah lewat wahyu. Kalau ini tidak lewat wahyu, akal kita sudah bisa menentukan gitu pada hukum akli. Bismillahirrahmanirrahim. Wahada utai ikilah hukum akli mau. Wahada utai ikilah hukum akli iku al hukmu salisu, hukum yang ketiga. Yang pertama kan apa jenenge hukum syar'i, kemudian hukum apa jenenge adi, dan sekarang hukum akli. Wa hadzal hukmu iku allazi perkara, wa utai hadzal hukmu iku allazi perkara ta'arradna kang wis jelasake sapa ingsun lahu kanggo allazi fi asl aqidati dalam pokok akidah. Faqauluna maka ucapan ingsun al-hukmul aqliyu, ya ucapan al-hukmul aqli iku istirazun ngejabake ani syar'i saing hukum syar'i wal adi lan hukum adi. Wa qad arafta hale temen wis ngerti sapa sira makna huma ing maknane syar'i lan adi. Wa qawlu ta pengendikane musannaf pengarang yang hasiru kebagi apa hukum fi salasati aqsam, yakni ngersakake sapa musannaf anna kullama, hukum akli maksudnya. Hukum akli itu diringkas dalam 3 bagian.
kehendak daripada pengarang adalah yakni ngersakake sapa musannif annakul lama saat itu setiap sesuatu yutasawwaru kang bisa digambarkan apa ma fil akli dalam akal ayudriku tegese bisa menemukan ngono apa akal hu ing ma min zabatin saing pira-pira zat wa sifatin wujudiyatin lan sifat-sifat sing bersifat wujud au salbiyatin utawa sing ora ana sing bangsa sifat-sifat sing ora ana au ahwalin qadimatin utawa kondisi-kondisi lama au hadisatin utawa kondisi-kondisi baru iku la yakhlu ora sepi ngono apa niku mau an hadhi salasatil aqsami sang ikilah bagian telu aila buddha tegese mesti lahu kedema ayat sifat saking yento bersifatan apa ma biwahidin kelawan salah satu minha sang salasah al aqsam itu apa hukum wajib hukum mustahil hukum jaiz wajib mustahil jaiz itu mesti setiap hal itu secara akal masuk dalam salah satu dari 3 kategori mo. Imma bil wujubi ana kalane kelawan persifatan wajib awil jawazi utawa jaiz awil istihalati utawa mustahil wa qawluhu ta pengendikane musannif fal wajibu mongko utahi hukum akli sing wajib iku ma barang yang wajib itu apa dalam secara hukum akli iku ma sesuatu la yutasawwaru ora iso digambarake fil akli dalam akal apa adamu ketidakadaannya ma akal menolak kalau itu tidak ada harus ada itulah hukum wajib jadinya akal menolak bahwa makhluk ini ujuk-ujuk ana ujuk-ujuk ana tanpa ana sing menciptakannya akal menolak ujuk-ujuk ana itu piye wong kamu lagi dikai bakwan dikandani iki bakwan ujuk-ujuk ana kamu mesti muring-muring karo wong sing ngomong kaya ngono iki wong edian ngono utawa apa bolu misalnya kono bolu kukus sih mau ujuk-ujuk ana ora ana sing menciptakan sing gawe ra ana kok ujuk-ujuk ana kamu mesti menolak kamu marah-marah wis wong edan kuwi mungkin dibengi kesambet ning di gakan melek senane kuyar-kuyur iso kesambet hati-hati lho ya iki mau kesambet pikiran wis ra normal ana bolu kukus kok ora ana sing menciptakan. Iki lagi bolu kukus kamu wis nganggep edan wong sing mengatakan tidak ada yang menciptakan. Pemane ana apa bal cah cilik. Yo ujug-ujug ana ora ana sing menciptakan. Kamu nganggep wong sing ngomong ngono sendeng wisan. Mustahil sesuatu ada tanpa ada yang menciptakan. Harus ada yang menciptakan. Itu akal menentukan seperti itu. Itulah hukum wajib. Wajib secara akal. Yakni ngersakake sapa musannaf anal wajibul akli wa ya al wajibul akli iku al amru perkara. Alladzi la yudraku kang ora ditemoni fil akli ing dalam akal apa adamu ketidakadanya alladzi. Yakni ngersakake sapa musannaf immat tidak ana kala ing dalam permulaane bilah tiajin lawan tanpa membutuhkan ila sabqi nadharin maring disi'e pemikiran wa yusamma lan diarani ngono apa ibtidaan mau bilah tiajin ila sabqi nadhar diarani ad-daruriyah hukum daruri kata hayuzi kaya dene manggon masalah ning umpamane lil jirmi kanggo zat
Nggih. Maksudnya ngeten. Ada hukum wajib akli yang sifatnya doruri. Doruri kuwi ora usah dipikir jero wis do ngerti. Rasa dipikir jero wis do ngerti. Contohnya apa? Nak ana benda zat, ada benda ada zat kayak pulpen, bal, mesti mengambil ruang. Mulane kamar buka ibal kira-kira 200 kebak toh, berarti mengambil ruang. Setiap benda itu mengambil ruang. Nah, itu ono kok kaitane. Gusti Allah kuwi termasuk benda apa ora? Nah, termasuk benda kan membutuhkan ruang. Padahal ruang itu siapa yang menciptakan? Padahal ruang itu sendiri yang menciptakan adalah Allah. Nah, Allah membutuhkan ruang, lah sak durunge ruang diciptakan Gusti Allah ning dia yo. Makanya di kalangan Ahlussunnah wal Jamaah itu ora setuju karo Mujassimah, aliran Mujassimah. Aliran yang menganggap bahwa Allah itu memiliki jisim. Wis kaya dene menungso mbutuhke jisim, mbutuhke lungguh ning kursi, ning arsy. Arsy apa jenenge kursi apa? Kursi raja ya apa jenenge? Singgah sana misalnya. Karena Allah kok lungguh persis kayak menungso lungguh ning kursi ning singgah sana. Berarti Allah kan butuhkan ruangan. Nah, Allah membutuhkan ruangan, padahal ruangan itu sendiri yang menciptakan Allah. Ora bulet dadine. Nalika Allah urung menciptakan ruangan terus piye? Dan sebagainya. Banyak nanti permasalahan-permasalahan nanti itu. Jadi bahwa setiap benda, kalau dikatakan benda, ya, pastilah membutuhkan ruangan. Pastilah membutuhkan ruangan. Kuwi hukum akal sing ora usah dadak dipikir jero-jero. Saben wong ngerti lah gampangane ngono. Fa innal aqla krana satune akal ibtidaan enten permulaane iku la yudriku ora menemukan sapa akal imfika kal jirmi ing terpisahe suatu benda terpisah anitahayuzi sanging mengambil tempat. Orang ono ceritane benda tidak mengambil tempat. Ai akhdhi bismillahirrahmanirrahim. Ai akhdahu tegese oleh mengambil al-jirmi, mengambil tempat mau qadradati ing seukur karo zate al-jirmi minal farohi sange kosongan. Jadi benda bal misalnya ngambil ruangan ya sesuai dengan gedene bal, ngono to. Balik gede ya ruangan yang diambil lebih besar. Lah nek ngono Allah dibatasi oleh arsy dong. Nak dianggap duduk persis kayak duduk ini ngene kursi. Ya hanya segitu Allah berarti. Lebih besar arsy-nya misalnya. Jadi bulet tuh persoalannya angil. Engko pada saatnya pembahasan tentang itu. Lagi dimulai dari hukum akli secara akal. Setiap benda itu mesti mengambil ruangan. Mula aja dikadakno Gusti Allah kaya dene benda, kaya dene bal, kaya dene wong, kaya dene raja misalnya. Jangan seperti itu. Soalnya Allah sudah dinyatakan dalam Al-Qur'an, laisa kamitslihi syai'. Allah itu tidak ada yang menyerupai sama sekali. Sama sekali tidak ada yang menyerupai dari makhluknya. Jadi memang harus secara akal ya harus beda toh. Pencipta kalau yang diciptakan harus podo.
apalagi ada pernyataan tegas dari Al-Quran. Wes akal mengatakan begitu, ditambah dengan nas Al-Quran, laisa kamitslihi syai'. Hasil mereka jadi bingung wong-wong gue. Tapi wong nyatanya ono ayat meneh. Innallaha 'alal arsy istawa misalnya. Piye iki? Ana ahli sunnah yo istawa, tapi kita tidak tahu persis istiwae kaya ngapa, gitu loh. Istiwae Gusti Allah itu kaya ngopo? Apa ya sebenarnya itu hanya kalam majaz, bahwa itu adalah Allah berkuasa terhadap arsy. Karena arsy itu adalah luasnya lebih luas dari seluruh langit dan bumi. Seluruh langit dan bumi diblongke ning arsy ki mampu arsy. Nah, Allah berkuasa atas arsy seperti itu. Apa yang dimaksud berkuasa? Bukan kok pinarak lungguh-lungguh kongko-kongko kaya kongko-kongko ning koperasi kono itu. Ora satuku kopi ning ngono luar ada. Wong koperasi wis ana ya dah. Tetep ora. Celana-celana nak tuku kopi ning ndi njaba wadah ngono. Apa cukup ning ngene koperasi? Tuku mie barang nang ndi kamu? Ana to ngene dodolan, ya. Pira mine rego pira? Koperasi. Mie godhog pira? Super mie, Indomie. Lah, jadi ini tuku mini pondok ning koperasi. Tapi ra ngerti regane. Piye iki tenan ora gitu. Dojonen jajan jebot terus. Mie rego pira kene? Mie godhog. 4,5, 4.500. Aku jeneng nak ngerti ya pantes, berarti aku jajan di kono. Nak ora ngerti ya berarti jajan jebot terus ya. Ya ditukoni ra koperasine ya. Termenah aja keluyuran menjebot terus. Naudzubillah min dzalik, kamu keluyuran terus kumpul karo bocah-bocah nakal kan bahaya nggih, campuran pondok mawon. Yo dilanjutke yo. Ai akhzahu qadra zatihi minal faragh tadi. Itulah namanya hukum akli, hukum wajib akli doruri. Sing otomatis saben irung saben wong maksudnya ngerti setiap benda zat membutuhkan ruangan. Nah Allah dianggap kayak benda membutuhkan ruangan. Lah engko Gusti Allah berarti orang ghaniyun anil alamin. Ning Quran disebutke Allah iku ora butuh karo makhluke. Makhluk sing butuh karo Gusti Allah. Padahal ruangan ini termasuk Allah yang menciptakan adanya ruangan. Lah Gusti Allah membutuhkan ruangan, Gusti Allah ora membutuhke makhluke. Lah terus meneh ruangan kuwi kapan diciptakan? Ya, ruangan itu diciptakan setelah Allah ada. Lah sebelum ruangan itu diciptakan Allah manggon ndi? Kalau Allah membutuhkan ruangan. Itu hukum wajib yang bersifat apa? Doruri, otomatis otak kita ke sana. Tanpa dipikir panjang. Lah kalau hukum wajib sing ora doruri piye? Sing nazori ku lewat pemikiran panjang lagi gathuk ngono kuwi. Itu nazori. Wa amma ba'da sabqin nazori. Lan ana pun ing sakwuse disike pemikiran dipikir jangan-jangan suwe. Wa yusamma lan diarani ngono apa? Ba'da sabqin nazar diarani nazorian ing nazori. Jadi hukum akli nazori. Kalau kijami kaya dene disike Gusti Allah. Artinya apa? Allah wajib duweni sifat qidam. Allah sudah ada sebelum seluruh makhluk ada, sebelum seluruh makhluk diciptakan. Itu harus memiliki qidam.
Yang pertama tadi harus memiliki kewujudan. Nah, kuwi nak wujud kuwi karena yang ada yang tercipta, harus ada yang menciptakan. Kuwi lebih gampang akal kita menerima. Nah sekarang ini untuk bahwa Allah memiliki sifat qidam, itu dadak kudu mikir. Qidam mau. Soalnya masalah qidam itu dadi masalah meneh ku nalika. Lah terus nek Allah iku qidam. Allah iku nalika urung menciptakan makhluk. Iku duweni sifat kalam apa ora? Sifat ngendikan apa ora? Kan dadi masalah. Nah ngendikan jur ngendikan ambek sapa? Apa Gusti Allah bisu? Kurang mungkin bisu. Lah oleh karena itu para ahlu sunnah Asy'ari, Allah itu punya kalam meskipun sebelum menciptakan makhluk. Ya, kalamnya itu bersandar pada zatnya Allah. Lah untuk apa kalam itu? Seperti kemarin dibahas itu. Padahal momen tentang kalam, tentang syar'i, tentang hukum syarak misalnya. Kalamullah tentang hukum syarak. Mukallafnya yang bakal ditugasi dengan hukum syar'i belum diciptakan. Masa Allah sendiri kalam? Iya, punya kalam. Meskipun yang mukallafnya yang akan ditugasi untuk melaksanakan belum diwujudkan. Dan diwujudkan nantinya. Itu bisa saja. Akal kita tidak menolak. Itu pandangan dari siapa? Asy'ari. Makanya Al-Quran termasuk Maturidi itu adalah kalamullah yang qadim, tidak hadis, bukan anyar. Bismillahirrahmanirrahim. Kal qidami kaidin sifat dhisik ya li maulana kanggo bendera kita Allah jalla halimahu agung sapa Allah wa azza maha menang sapa Allah. Fa innal aqla krana satune akal iku innama yudriku. Angin bisa iso nemoni apa akal. Wujubahu ing wajib kidam. Karena Allah lagi entes terciptane lah, nang Allah makhluk butuh khalik. Nak khalik tenan, pencipta tenan ya sebelum alam semesta ini ada, Allah ada untuk menciptakan alam semesta ini. Harus ada sifat qidam. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innal aqla innama yudriku wujubahu lahu kanggo Allah taala. Idza fakkara nalikane mikir-mikir palaku akal. Wa arafa lan ngerti sapa akal. Ma ing dampak ya tarotabu tersusun apa ma ala subutil hudusi ing atase tetepe sifat anyar lahu kanggo Allah azza wa jal minat dauri saking berputar awit asal suli utawa bersambung sing ora ono bare al-wadhihayil istihalati al-wadhihayil istihalati sing cetha-cetha mustahile. Pakot arafta mangko temu ngerti sapa sira. Biadza kan ikilah keterangan kabeh mau mata kodama ing kisamal wajibi ing terbaginya hukum wajib akli ila dzururiyin maring sesuatu sing otomatis wa nadhariyin lan lewat pemikiran nadhari. Wa qaulu ta pengendikane mustahil ya dawuh al mustahil. Wal mustahilu utai barang mustahil iku ma sesuatu mustahil secara akal. La yutasawwaru kang ora bisa digambarke fil akli yang dalam akal apa wujuduhu wujude ma. Yakni ngersake sapa musannif aidon ing dalam meneh kelawan meneh imabtidaan ana kan permulaane tanpa pemikiran
au ba'da sabqin nazari utawa sause disike pemikiran, jadi lewat pemikiran dulu. Walhamdulillahirabbil alamin.